did we learn last class? Atra. तत्र अन्यत्र सर्वत्र कुत्र पुनः वदतु. अत्र तत्र अन्यत्र सर्वत्र कुत्र. Tamam. So can you please tell me sentences using these? Okay. What is this? कंसः कंसः. मीरा वदतु. वाक्यं वदतु. कंसः अत्र अस्ति. कंसः तत्र अस्ति. कंसः अन्यत्र अस्ति. कंसः सर्वत्र अस्ति. कंसः कुत्र अस्ति. तमम्. रोशनी. पुष्पम् अत्र अस्ति. पुष्पं तत्र अस्ति. पुष्पम् अन्यत्र अस्ति. पुष्पं सर्वत्र अस्ति. पुष्पं कुत्र अस्ति. उत्तमम्. रञ्जन्या. दूरवाणी अत्र अस्ति. दूरवाणी तत्र अस्ति. दूरवाणी अन्यत्र अस्ति. दूरवाणी सर्वत्र अस्ति. दूरवाणी कुत्र अस्ति. उत्तमम्. धनस्यूतः. वदतु. धनस्यूतः धनस्यूतः. धनस्यूतः धनस्यूतः अत्र अस्ति. धनस्यूतः तत्र अस्ति. धनस्यूतः अन्यत्र अस्ति. धनस्यूतः सर्वत्र अस्ति. धनस्यूतः कुत्र अस्ति. धनस्यूतः. सर्वे वदन्तु. धनस्यूतः. पुनः. धनस्यूतः. So all of you know. Here, there, far, everywhere, where. Clear? Astu. Now, what we will learn today? Astu. We have been learning Namapadani, right? So, nouns. So, whenever we say noun, something is associated with the noun. What comes? Verbs. So, today we will learn few verbs or Kriya Padani. What do you do? क्रियापदानि. So today we are going to learn Kriya Padani. Clear? Astu. Come. Come Srinidhi. Come here. Sit here. Astu. Srinidhi will show some actions. Let's see. Okay? Yeah. Srinidhi. Ayyo. Srinidhi is going. Go. Srinidhi gacchati. What do you do? श्रीनिधि गच्छति. श्रीनिधि गच्छति. श्रीनिधि गच्छति. Oh wow. श्रीनिधि आगच्छति. श्रीनिधि आगच्छति. श्रीनिधि आगच्छति. श्रीनिधि आगच्छति. Sit. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि उत्तिष्ठति. श्रीनिधि उत्तिष्ठति. पुनः वदतु. श्रीनिधि उत्तिष्ठति. उत्तमम्. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि उपविशति. श्रीनिधि पठति. श्रीनिधि पठति. श्रीनिधि पठति. श्रीनिधि लिखति. श्रीनिधि लिखति. श्रीनिधि लिखति. उत्तमम्. श्रीनिधि खादति. श्रीनिधि खादति. श्रीनिधि खादति. श्रीनिधि खादति. खादति. श्रीनिधि पिबति. श्रीनिधि पिबति. पुनः श्रीनिधि पिबति. पिबति. सम्यक्. I hope you understood the meaning also. We don't want to tell in English, right? No. That is why I want you to learn with the actions. Shall we have a quick recap now? Going. गच्छति. आगच्छति. आगच्छति. उपविशति. उपविशति. उत्तिष्ठति. उत्तिष्ठति. पठति. पठति. लिखति. लिखति. खादति. खादति. पिबति. पिबति. Now you can sit there.
Now again I will show you the action. You have to show me the action and tell me the Kriya Padam also. गच्छति आगच्छति उपविशति उत्तिष्ठति पठति लिखति खादति पिबति Samek. This one what? पठति पिबति खादति Uttamam. Now few more. Ranjanya dances very well, right? Can you show me one how to dance? Ranjanya, show me. Ranjanya nrutyati. रञ्जन्या नृत्यति Punah. Ranjanya रञ्जन्या नृत्यति nrutyati. Roshni, you sing, right? Roshni gayati. रोशनी गायति रोशनी गायति नृत्यति नृत्यति गायति गायति नृत्यति नृत्यति गायति. गायति Now all of you please smile. Hasati. हसति Hasati. हसति Start crying now. Roditi. रोदिति Roditi. रोदिति Hasati. हसति Roditi. रोदिति Clear? Enough. These many. Now we will learn few more Namapadanis in the next class. Now tell not Namapadani, Kriya Padani we will learn. Few more. Everything if you learn together you will forget. But I want you to practice this at home. One more time. गच्छति आगच्छति उपविशति उत्तिष्ठति पठति लिखति खादति पिबति हसति रोदिति नृत्यति गायति Gayati. Samyak. So you know so many Namapadanis now and a few Kriya Padanis also now. Right? Using this we can make sentences also. How can we make? Listen. We can take one Namapada for example. Okay? Balakaha. Balakaha with action. Balakaha gacchati. What do? बालकः गच्छति Balakaha agacchati. बालकः आगच्छति बालकः उपविशति. बालकः उपविशति बालकः उत्तिष्ठति. बालकः उत्तिष्ठति बालकः पठति. बालकः पठति बालकः लिखति. बालकः लिखति बालकः हसति. बालकः हसति बालकः रोदिति. बालकः रोदिति बालकः पठति. बालकः पठति बालकः लिखति. बालकः लिखति Enough? बालकः नृत्यति. बालकः नृत्यति बालकः गायति. बालकः गायति Clear? Now take a balika. Make sentence with all this. Now you take a janani, putri, whatever it is. Using that you can make too many sentences. Now we can do one more way. You can take one kriya padam and too many nama padam. How? Gacchati. Balakah gacchati. Balika gacchati. Purushah gacchati. Mahila gacchati. Janakah gacchati. Janani gacchati. Can we make sentences now? Agacchati. Balakah. Balakah agacchati. What do? बालकः आगच्छति बालिका आगच्छति. बालिका आगच्छति पुरुषः आगच्छति. पुरुषः आगच्छति महिला आगच्छति. महिला आगच्छति जनकः आगच्छति. जनकः आगच्छति जननी आगच्छति. जननी आगच्छति Clear? Now उपविशति. बालकः उपविशति. बालिका उपविशति बालकः उपविशति. बालकः उपविशति बालिका उपविशति. बालिका उपविशति पुरुषः महिला. पुरुषः उपविशति महिला उपविशति जनकः जननी. जनकः उपविशति जननी उपविशति Clear? Can you make sentences now?
I'll give you one Kriya Padam. You can make 5 or 6 sentences. 6 sentences you make. Balakaha balika, yuvakaha yuvati, or purushaha mahila, janakaha janani. Clear? Padadeva? Astu. Khadati. Who will tell me the sentences now? Astu. बालकः खादति बालिका खादति पुरुषः खादति महिला खादति जनकः खादति जननी खादति Uttamam. Pipati. Pipati. बालकः पिबति बालिका पिबति पुरुषः पिबति महिला पिबति युवकः पिबति युवती पिबति Samyak. Give her applause. Patati. बालकः पठति बालिका पठति युवकः पठति युवती पठति जनकः पठति जननी पठति Uttamam. Now Srinidhi will say what? Pipati. बालकः पिबति बालिका पिबति पुरुषः पिबति महिला पिबति नर्तकी पिबति Nartaki Pipati. Beautiful. Nobody used the word Nartaki. Excellent. Ati Uttamam. Samyak. Now what you have to do? We have learned all these Kriya Padanis, right? One more time. Fast recap. And then using this you have to make sentences at home and practice it. Next class when you come, all of you should tell me too many sentences. How many? Too many, more than 10 sentences you will have to tell. Clear? Practice every day. गच्छति आगच्छति उपविशति उत्तिष्ठति पठति लिखति खादति पिबति हसति रोदिति गायति गायति वा? गायति नृत्यति? गायति Clear? अस्तु? धन्यवादः. धन्यवादः पुनर्मिलामः. पुनर्मिलामः